Including Japan, 15 countries participate in the operation of the International Space Station, ISS. ISS is manned by astronauts at all times, although water, food, and equipment needed for experiments have to be supplied from Earth. The current supply vehicles are the Russian Progress spacecraft and Soyuz spacecraft, the European Automated Transfer Vehicle, HTV, the U.S. Space Shuttle from NASA, and JAXA's H2 Transfer Vehicle, HTV. HTV is comprised of 4 major sections: the pressurized logistic carrier and the unpressurized logistic carrier that carries cargo for ISS, the avionics module containing electrical systems used for navigation control and communication, and the propulsion module carries the propellant tanks provided for 32 thrusters. The first flight in 2009 boosted the reputation of HTV for its high performance as a transfer vehicle. Its nickname is KOUNOTORI', meaning white stork, representing the image for carrying important items. やっぱり1号機の成功がやっぱり大きくて、いろんなところからですね、宇宙船はすごかったっていう、美しいというのもありますけど、金色の宇宙船ということで。On September 11, 2009, KOUNOTORI's first flight vehicle, HTV demonstration flight, was launched for ISS, flying 400 kilometers above the Earth. KOUNOTORI's rendezvous flight approaching to ISS has done by remote operation and automated control. よく新幹線とかの例えられますけど、お互いに秒速、新幹線はたかだか300キロ、時速が300キロぐらいだと思いますけど、この HTV の場合は時速2万8000キロですね。1秒間にもう7、8キロ飛んでしまうスピードなので、コンマ1秒ずれても700メートルとかずれちゃうわけですよね。ISS is orbiting about 400 kilometers above the Earth at a supersonic speed of 28,000 kilometers per hour. KOUNOTORI rendezvoused with this high-speeding ISS and was captured by a robotic arm, a method executed for the first time ever. 正直技術実証機最初の初号機の時はですね、大丈夫かなというのはありましたね。こんなに複雑なシステムが果たして本当に頭で考えた通り動くんだろうかという。The idea for KOUNOTORI' arose in 1993. The number of enterprises involved, both large and small, was over 100. Many people supported the success of KOUNOTORI's first flight. 国際宇宙ステーションに初めて真下にピタッと10メーター直下にですね、ピタッと相対的に静止するという技術はどうも皆さん、特に NASA あたりは信用してなかったですね。あんなに綺麗にピタッと止まるなんてね、実際は1秒間に1ミリもずれなかったんですよね。The collaboration of JAXA, NASA, and the astronauts on board ISS becomes a key factor for KOUNOTORI's unmanned flight. The communication with the ground, just knowing what was going on with the vehicle as it approached, just made it go really smoothly. And in addition to HTV operating the best it possibly could, I think the arms, the robotic arms, and those control panels and everything performed perfectly too. So it's just a really neat. It's a neat thing to have happen as a crew up there because you're exposed to so many different things all in this one package. コントロールルームの後ろにある部屋ですね、ガラス越しにかなり多くの人が来て見守ってたんですよね。こんなに人が来ることは過去になかった、それぐらい NASA の中でも注目を集めてましたし。
September 18, 2009, 4:51 a.m. Japan time, the robotic arm successfully captured KOUNOTORI'1. Same day on 10:49 a.m., the berthing completed. The success of KOUNOTORI'1 proved the high level of Japanese technical capabilities to the world. And now, KOUNOTORI'2 is waiting for its liftoff. After the success of KOUNOTORI'1, full swing operation of KOUNOTORI'2 began as a transfer vehicle. On September 21, 2010, cargoes bound for ISS were loaded onto the logistic carriers of KOUNOTORI'2. 姿勢制御に影響してきますので、ある決められた範囲の中に重量と重心が来るように全体を積み込んでいくと、それもその大きい荷物小さい荷物大小取り混ぜてなんでかなりパズルのようなことになっておりますけれども。 After NASA's space shuttle retires, KOUNOTORI' will be the only vehicle that is capable of transporting large-scale cargo. That is why KOUNOTORI' is gaining a great deal of international attention. Components for ISS developed by NASA were taken aboard the exposed pallet of the unpressurized logistic carrier. The pressurized logistic carrier will carry 2 racks that will be used for the experiments in the Japanese experiment module, KIBO. It will also carry research experiment samples and daily necessities for the astronauts. This time, it will carry drinking water, vital for astronauts on board ISS. できるだけ動かないように形をその発泡スチロールのようなもので発泡剤で形を固めたいんですけれども、相手がそのダブダブなものですから、どんな形のこう内側をくり抜いて、はめたらそのピタッと隙間なく密着できるかと。アメリカまでその梱包資材と袋を持ち込んでですね、実際に加速度をかける試験をやって破れないのを確かめた上で本番に臨んでいます。KOUNOTORI'2 will be launched on January 20th, 2011 from the Tanegashima Space Center. Now let's go over the mission of KOUNOTORI'2. H-2B launch vehicle is an upgraded version of the current H-2A launch vehicle, a large-size rocket developed by Japan for KOUNOTORI' in order to transport large cargo. When KOUNOTORI' approaches ISS, it will initiate communication by using a system called the PROX, which is installed in the Japanese experiment module, KIBO. 宇宙ステーションってすごく大きくてその複雑な形をしているんですね。で何にもないところでこう通信するっていうのは比較的簡単なんですけど、ああいうその込み入ったものがごちゃごちゃしているところでですね通信するっていうのは実は電波がこう散乱したりする。Proximity Communication System, PROX, starts communication with KOUNOTORI' when it's close to around 23 kilometers with ISS. The orbital location and speed of ISS are directly relayed to KOUNOTORI'. HTV に対してですね地上の管制室の方からいろんなコマンドを打つんですけれども、それが何気なくこう問題なく行われているっていう裏にはですね、実はそういう通信システムがきちんと動いてでの、初めて成り立っているっていうものなんで、その裏方ではしっかりやってるんだなというふうに見ていただければと思います。エンジンのトラブル、マイナーなトラブルがあったんですけど、やはりその予想外に温度が高くなって。
32 thrusters of KOUNOTORI' generate propulsion and attitude control. During KOUNOTORI'1, although within its range of performance, the temperature of the thrusters increased. 実証機の時は、ISS の下300メートルのところで一旦止まってたんですけれども、そこでは距離が離れれば離れるほどスラスターの負荷が高いというのがあるので、この距離を250メートルという、50メートル分ですけど少し上げました。Going ahead of the world with its rendezvous flight, capturing its approach toward ISS using a robotic arm, KOUNOTORI'2 will transport various supplies to ISS. After berthing with ISS for 40 days, KOUNOTORI' will be loaded with waste materials, then undocked and separated from ISS. It's made to explode and destroy during re-entry into the atmosphere and completes its mission. みんなチームとしてまた1号機のチームにも負けずとも劣らないチームができていると思ってますので、2号機でもその部分、チームワークというところを見てもらいたいなと。あとはやっぱり最後HTV1 号機のようにもう一度綺麗な宇宙船をですね、宇宙ステーションのカメラから撮ってもらってで、今度クルーはまた別の方になりますけれども、しっかりと捕まえてほしいなと。ミッションが終了したからといってすぐにしばらくよかったね、気持ち的になるんですけど、すぐにもう次のものができてますから、そういう意味では緊張感を継続していくっていうのが毎号機毎年打っていくっていう対しては大変なことかなと。やはり本務は運送屋なんですね。確実に荷物をお預かりして確実に必要な人のところに届けるというところを積み重ねていかなきゃいけないんだろうなというふうに思っています。 HTV は人間が入るのは国際宇宙ステーションにドッキングしてる間だけなんですけど、機能的には有人の宇宙船として機能するようにできてるんで、真の有人宇宙船に発展するようなことを考えていけば我が国のためになるのかなと思いますね。そうですね、今のところKOUNOTORI' は片道切符で物資を宇宙ステーションに補給することはできるんですけども、物を地球に返すことができないと。で実は宇宙ステーションでいろんな実験をしている中でその成果を持って帰ってくる、持って帰ってきてそれを解析するっていう、ことができると非常に大きいんですよね。その先にはやはり人間が宇宙に行って帰ってくるという宇宙王冠機の技術につながるようなね、素晴らしい技術開発を同時に行っているということができると思うんですね。やはり有人宇宙の現場で仕事をする宇宙飛行士としては将来KOUNOTORI' の技術がね日本の有人宇宙船、その開発につながってほしいなというそういう強い希望を持っています。KOUNOTORI' will be lifting off together with our expectations. Brought to you by JAXA, Japan Aerospace Exploration Agency.